Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi hari yang penuh berkat ini, hari Jumaat, kita akan belajar satu topik yang cukup penting. Sebab masih banyak lagi di luar sana orang-orang yang keliru tentang perkara ini. Yaitu tentang umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi tiga. Ada namanya umat dakwah, ada yang namanya umat ijabah atau istijabah, dan ada satu lagi namanya umat ittiba'. Lalu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang layak masuk syurga, yang layak terhindar dari azab neraka, umat yang mana satu? Semuanya umat Muhammad. Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian yang saya hormati, kita mesti meletakkan diri kita ini sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selamat di akhirat, yang layak masuk syurga. Umat yang mana dari tiga umat Muhammad tersebut? Kita baca. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada garis besarnya terbagi kepada tiga jenis. Pertama namanya umat dakwah. Yang kedua namanya umat ijabah. Dan yang ketiga namanya umat ittiba'. Kita jangan sudah merasa bangga. Ustaz ulang. Kita jangan sudah merasa bangga sekedar menjadi umat Muhammad. Sebab tidak semua umat Muhammad akan selamat. Tidak semua umat Muhammad layak masuk syurga. Umat Muhammad yang terbaik adalah umat ittiba'. Apa makna ittiba'? Nanti kita akan jelaskan. Golongan inilah yang akan selamat di dunia dan selamat di akhirat. Walaupun di dunia umat ittiba' ini tak selamat,
daripada tuhmahan, tuduhan, tuduhan liar dari orang-orang yang tidak faham. Walaupun mereka bergelar ustaz, walaupun mereka bergelar kiai, gara-gara tidak faham pembahagian 3 ini, mereka tuduh umat ittiba sebagai sesat. Tapi yang pasti di akhirat nanti, umat ittiba akan mendapat pembelaan dari Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penilaian di dunia bukan ukuran hakiki. Boleh jadi orang baik dikatakan jahat. Tidak mustahil sebaliknya orang jahat dikatakan baik. Itu ukuran di dunia. Tetapi ukuran mahkamah ilahi di akhirat itu mahkamah yang hakiki. Maklum, hakimnya Allah, saksinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah akan rujuk. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ittiba'. Merekalah satu-satunya golongan yang layak memasuki syurga Allah. Amin. Allahumma amin. Tolong aminkan. Sebab Nabi bersabda, pada hari Jumaat ada satu ketika, tidak seorang pun yang berdoa bertepatan dengan ketika itu, kecuali pasti Allah kabulkan. Ini hari Jumaat. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ittiba'. Dan hanya mereka saja yang akan terhindar dari azab api neraka. Amin ya rabbal alamin. Nah, sekarang kita ingin tahu dalilnya. Sebagaimana Ustaz selalu katakan, Islam agama dalil, bukan agama dakwaan, bukan agama angan-angan, bukan agama cakap-cakap kosong. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Ali Imran, surah 3 ayat 31. Coba dengar apa kata Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Terjemahan ayat. Katakan, hai Muhammad, kepada mereka, jika kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Fattabi'uni. Dengan mengikuti aku, kata Nabi, baru kamu layak mendapat kasih sayang Allah, baru kamu layak mendapat ampunan dari Allah. Dan Allah Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang. Ustaz jelaskan sedikit tafsiran ayat ini. Dalam ilmu tafsir, ayat ini selalu dinamakan dengan ayatut tahadda.
ayat mencabar. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula menyebarkan ajaran Islam di Madinah setelah hijrah dari Mekah ke Madinah, penduduk Madinah ada Yahudi, ada Nasrani, berbeza dengan penduduk Mekah. Tapi mereka tidak mau ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu. Lalu mereka juga berkata, "Hei Muhammad, kamu kira kamu saja ke yang cinta Allah? Kamu kira kamu saja ke yang kasih kepada Allah? Kami juga kasih kepada Allah. Kami juga sayang pada Allah." Tapi pada masa yang sama, mereka tidak ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala turun ayat ini. Supaya Nabi cabar orang-orang Yahudi. Sebabnya Allah awali ayat ini dengan qul, katakan hai Muhammad kepada Yahudi yang mendakwa mereka juga kasih kepada Allah. Qul. Tapi pada masa yang sama mereka tidak ikut kamu wahai Muhammad. Omong kosong. Lalu apa kata Allah? Menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada Yahudi, katakan hai Muhammad, hei orang-orang Yahudi, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, fattabi'uni. Ini yang dipanggil dengan umat ittiba, dari kepada fattabi'uni, ittiba aku. Ittiba maknanya ikut aku. Jika kamu mengikuti aku, mengikuti ajaran yang aku bawa, agama Islam, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Baru kamu layak mendapat kasih sayang Allah. Baru kamu layak mendapat ampunan dari Allah. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Maknanya, kalau dulu kamu ingkar terhadap ajaranku, no problem. Tak ada masalah. Allah bersedia memaafkan kamu yang menentang aku. Sebab Allah itu selain Maha Pengampun, Dia juga Maha Penyayang. Ini dia. Hadirin dan hadirat, dalam kaedah ilmu tafsir, ada satu kaedah utama. Jangan sampai tak tahu. Apa dia kaedah atau formula utama ilmu tafsir? Bunyinya macam ini. Al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul, ayat itu diturunkan sempena teguran Nabi kepada orang Yahudi. Tapi pengajaran dalam ayat itu umum. Termasuk orang Nasrani, termasuk orang musyrikin, termasuk orang Hindu, termasuk orang Majusi, termasuk orang Buddha. Bukan Yahudi saja. Malah termasuk umat Islam yang hanya mengaku cintakan Allah. Tapi sunnah Nabi
ajaran Nabi Muhammad diselewengkan. Nabi Muhammad diperlekeh. Nabi Muhammad dicaci. Siapa orang yang ikut sunnah Nabi dituduh dengan berbagai-bagai tuduhan. Padahal umat seperti itu bukan umat ittiba'. Oleh sebab itu, kalau kita benar-benar mengaku kasih karena Allah yang telah banyak memberi kita nikmat, bukan hanya nikmatul wujud, nikmatul ijad, mengadakan kita dari tiada menjadi ada, juga Allah telah limpahkan kepada kita nikmatul imdad. Allah Subhanahu wa taala supply segala keperluan dan hajat kita seharian. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Betul tak membuat kita sangat cinta dan kasih kepada Allah? Rupanya tak cukup. Pengakuan kasih, cinta, sayang kepada Allah. Andai kata pada masa yang sama, Nabi Muhammad punya ajaran tidak diikuti. Ustaz kira kita sudah cukup paham. Sekali lagi kita berdoa, Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ittiba'. Okey, kita tambah dalil satu lagi daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, menguatkan lagi golongan yang layak masuk syurga, terhindar dari neraka. Siapa mereka? Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ustaz baca. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila, ya Rasulullah, wa man ya'ba? Qala, man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Rawahul Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, semua umatku akan masuk syurga. Semua umatku akan memasuki syurga kecuali mereka yang enggan. Enggan maknanya kecuali mereka yang tak mau masuk syurga. Kalau para sahabat bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Siapa dari kalangan umatmu itu yang enggan, tidak mau masuk syurga? Lalu Nabi jawab, siapa yang taat kepadaku, dia layak masuk syurga. Dan siapa yang ingkar terhadap ajaranku, dialah orang yang enggan, tidak mau masuk syurga. Nah sekarang kita tinggal pilih. Tak masuk syurga atau tidak mau. Kalau ingin masuk syurga, ikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahasa lain ikut sunnah Nabi. Tapi jika anda membuat pilihan tak mau ikut sunnah Nabi, bermakna anda termasuk orang yang tak mau masuk syurga. Hadis sahih. Cukuplah dua dalil ini, satu dari ayat Quran, satu lagi hadis Nabi yang sahih. Ini namanya dalil.
Sementara akhir-akhir ini ada ustaz kata tak payah buat dalil. Jangan tanya dalil. Nak kena pelempang. Ustaz apa namanya? Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Hadis sahih. Para ulama itu adalah penerus tugas Nabi. Nabi menyampaikan kepada para sahabat lengkap dengan dalil Quran dan perkataan beliau, perbuatan beliau dan ketetapan beliau. Itu dalil. Oleh sebab itu bila ada ulama pada hari ini bergelar kiai ke, ustaz ke, tuan guru ke, habib-habib ke, bila menyampaikan ajaran Islam asal sampai saja, bentang-bentang pandai bercakap, itu tak layak dikatakan ulama. Sebab Nabi menyebut setelah beliau wafat nanti, yang akan menerus ajaran beliau itu adalah ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Oleh sebab itu bila hari ini ada pendakwah-pendakwah yang menyampaikan hanya berasaskan akal, logika, rasional, tidak bawa ayat Quran dan hadis Nabi, atau ayat Quran tidak ditafsirkan sebagaimana tafsiran salafus salih, tolong abaikan saja. Sebab kita ingin jadi umat ittiba'. Okey. Tentang topik ini Ustaz tidak banyak tulis. Hanya 4 muka surat sahaja. Tapi bila tidak dijelaskan sebenarnya boleh sampai 10 siri. Cuma Ustaz faham. Ustaz dah cakap banyak tentang perkara ini. Pagi ini kita hanya ingin buat kesimpulan saja. Umat Muhammad terbagi 3. Sesuai dengan bunyi hadis, umatku semuanya akan masuk syurga, kecuali mereka yang enggan. Sahabat bertanya, kita bersyukur kepada Allah. Ada yang sahabat minta pencerahan pada Nabi. Siapa dari kalangan umatmu yang enggan masuk syurga itu, ya Rasulullah? Nabi jawab secara lengkap, siapa yang taat aku, dengan makna siapa yang ikut aku, siapa yang ikut sunnahku, dialah dari kalangan umatku yang layak masuk syurga. Siapa yang ingkar terhadap ajaran aku, suruhan Nabi tidak dibuat, larangan Nabi justru dilanggar, merekalah golongan yang enggan masuk syurga. Kita tinggal pilih saja. Nak masuk syurga, mesti ikut sunnah Nabi. Kalau tidak ikut, maknanya secara tidak langsung kita telah booking neraka. Na'udzubillah min dzalik. Pencerahan. Pencerahan tidak banyak beza dengan apa yang Ustaz sebutkan terdahulu. Cuma ada tambahan. Umat dakwah itu siapa Pak Ustaz? Umat ijabah itu siapa Pak Ustaz? Okey, kita beri pencerahan. Sudah menjadi ketetapan Allah. Sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala bahwa semua agama terbatal dengan kedatangan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu. Semua agama yang turun dari langit adalah benar belaka. Ini prinsip yang dibawa oleh Nabi Nuh, yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, yang dibawa oleh Nabi Ismail, Ishaq, Yusuf, Musa, Isa, semuanya benar belaka. Tetapi kita mesti ingat,
bila wafat Nabi Nuh yang berdakwah sampai 950 tahun. Syariat ajaran Nabi Nuh berakhir dengan datangnya Nabi Ibrahim. Begitu Ibrahim meninggal dunia, diganti oleh anaknya Ismail. Berakhir ajaran Ibrahim, muncul ajaran yang dibawa oleh Ismail. Begitulah seterusnya. Datang Nabi Musa, mansuh, cancel semua ajaran terdahulu. Begitu Nabi Musa wafat, datang Nabi Isa dengan membawa Injil, mansuh agama Yahudi, muncul agama Nasrani yang dibawa oleh Nabi Isa. 600 tahun kemudian datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit karena ada usaha orang Yahudi ingin membunuh beliau, Allah angkat. Sampai saat ini Nabi Isa masih hidup di langit dan beliau akan turun nanti menjelang kiamat. 600 tahun setelah Isa diangkat, muncul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi ajaran Nasrani mansuh, cancel. Berlakulah agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan istimewanya agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berkekalan hingga hari kiamat. Perbezaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk seluruh manusia. Berbeza dengan nabi-nabi terdahulu hanya untuk kaum masing-masing. Itu sebabnya nabi-nabi terdahulu selalu menggunakan istilah ya qaumi, wahai kaumku, wahai kaumku, wahai kaumku. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu menggunakan sama ada ya ayuhan nas, hai sekalian manusia, atau ya ayyuhalladzina amanu. Sebab ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk seluruh manusia sebagaimana firman Allah antara lain, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau hai Muhammad kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Ayat yang lain, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Kami tidak utus engkau hai Muhammad kecuali untuk seluruh manusia. Kafah. Tak kira dia orang Arab kah, dia orang Afrika, dia orang India, dia orang Korea, dia orang Jepun, dia orang Melayu, dia orang Banjar, dia orang Palembang, dia orang Aceh, dia orang Kelantan, dia orang Johor, dia orang Perak, dia orang Pinang. Mesti ikut agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini maksudnya. Sudah menjadi ketentuan Allah bahawa semua agama terbatal, cancel. Bahasa Arabnya mansukh dengan kedatangan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejak baginda diangkat menjadi rasul, maka semua umat manusia yang hidup zaman itu adalah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Automatically jadi umat Nabi Muhammad. Mereka yang Yahudi tidak boleh meneruskan agama Yahudinya. Mereka yang beragama Nasrani tidak boleh meneruskan agama Nasraninya. Begitu juga Hindu, Buddha, Majusi. Tak boleh. Namun demikian, mereka terbagi kepada 3 kelompok. Kita dah sebutkan. Okey, kelompok yang pertama namanya umat dakwah. Mereka yang menjadi sasaran, target
dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun mereka masih kafir. Apakah kafir ahli kitab, Yahudi, Nasrani, atau kafir musyrikin, penyembah berhala seperti Hindu, Buddha, Majusi dan lain-lain. Golongan ini dipanggil umat Muhammad juga, tapi dalam kategori umat dakwah. Obama umat Muhammad. Namakan sajalah siapa orang kafir. Si Acong, si Sami, semuanya umat Muhammad. Walaupun mereka kekal dengan agama mereka masing-masing. Cuma dalam kategori umat dakwah. Sebagaimana yang dilakukan oleh Perkim, berdakwah kepada orang Chinese, India, dan lain-lain. Orang Kadazan, dan lain-lain. Pak Ustaz, wajarkah mereka dikatakan sebagai umat Muhammad? Ada dalil ke? Tanya dalil. Uday tak marah. Malah Uday hargai orang yang tanya dalil. Memang Uday bukan jenis orang yang cakap suka-suka hati. Ini dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umat ini, ma min ahadin min hadhil ummah, yang mengetahui, tak seorang pun dari kalangan umatku ini, kata Nabi, yang mengetahui aku telah diutus oleh Allah. Sawa'an kana Yahudiyan au Nasraniya, sama ada mereka punya agama Yahudi ke, Nasrani ke, lalu mereka enggan menerima kebenaran ajaran yang aku bawa. Dia tahu aku telah diutus, tapi mereka tak mau memeluk Islam. Dakhalan nar. Mereka akan masuk neraka. Nabi gunakan istilah umatku juga. Umat ini. Nabi cakap umat ini maknanya umatnya. Sama ada Yahudi, Nasrani. Disebut lagi oleh Nabi. Yahudi, Nasrani, itu umatku. Jika mereka tahu aku ini telah diutus, lalu mereka enggan tidak mau ikut ajaranku, risikonya, akibatnya, dakhalan nar. Dia masuk neraka. Cukuplah itu penjelasan tentang umat dakwah. Nah, sekarang kita berpindah pada umat yang satu lagi. Umat ijabah. Kadang-kadang dipanggil juga dengan umat istijabah. Ijabah, istijabah dari kata jawab, menjawab. Umat yang memberi respons. Umat yang memberi reaksi, menerima agama yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa. Mereka namakan diri mereka Muslim, akur dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang menyahut atau menyambut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya memeluk agama Islam. Alhamdulillah. Lebih baik daripada umat dakwah. Sebab mereka ada ijabah. Mereka kabul. Mereka terima ajaran Islam. Cuma dalam golongan ijabah ini, Nabi menyebut
umat yang mengaku Islam itu ada 73 puak. Tapi sayangnya kata Nabi, semuanya masuk neraka kecuali satu. Ini dalilnya. Dalil lagi. Yang membuat kita ni yakin adanya dalil. Apa kata Nabi? وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَةٍ كُلُّهُمْ فِي النَّارِ. Ada riwayat lain, 72 فِي النَّارِ إِلَّا وَاحِدَةً. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali satu. Lalu baginda ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa puak yang satu itu? Hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Hanya mereka saja yang layak terhindar dari api neraka. Man hum ya Rasulullah? Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi dinilai sahih mengikuti syarat Imam Muslim. Hadis sahih. Rupanya umat ijabah walaupun memeluk agama Islam, tidak semua yang selamat. Itu sebabnya Ustaz katakan dari awal-awal lagi. Jangan sekedar jadi umat Islam. Jangan sekedar jadi umat Muhammad dan merasa lega. "72 golongan umat Muhammad juga, tapi ke neraka tebi. Perginya ke neraka. Yang selamat satu saja." Nah, siapa golongan yang satu? Itulah yang dipanggil dengan umat ittiba'. Apa makna ittiba'? Mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa golongan 72 itu? Nanti kita akan jelaskan setelah kita tahu siapa golongan ittiba'. Umat yang ketiga adalah umat ittiba'. Ittiba' maknanya mengikuti. Mereka benar-benar mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengikuti Rasulullah dan para sahabat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, "Siapakah kelompok yang satu yang akan selamat dari neraka itu?" "Ya Rasulullah," mereka, kata Nabi, "mereka yang mengikuti aku dan sahabat-sahabatku." Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahli yang mengikut, yang jadi member As-Sunnah, Sunnah Nabi, wal Jamaah, grup, yaitu sahabat-sahabat Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Siapa yang mentaati aku, dia masuk syurga. Dan siapa yang ingkar tidak mengikuti aku, dialah mereka yang enggan masuk syurga." Hadis riwayat Bukhari yang telah kita sebut pada awal tadi. Lengkapnya, kata Nabi, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba." Seluruh umatku akan masuk syurga kecuali mereka dari kalangan umatku yang enggan, tak mau masuk syurga. Sahabat bertanya, "Man ya'ba ya Rasulullah?" Siapa dari kalangan umatmu yang enggan masuk syurga? Nabi jawab secara lengkap, "Siapa taat padaku, buat suruhanku, jauhi laranganku, ikut sunnahku, dia layak masuk syurga. Siapa yang tidak mau taat padaku, dialah orang yang enggan itu."
hari Jumaat yang penuh berkat ini, mari fikir. Kita sudah termasuk ke dalam golongan ittiba, atau sekedar mengaku saja umat Muhammad. Orang yang coba ikut Quran dan Sunnah diperlekeh. Anda termasuk ke? Itu sebabnya pagi ini Ustaz kirim kepada grup dan minta tim panjang-panjangkan kepada grup-grup yang lain dan kepada setiap ketua kelas yang lebih kurang ada 20 kelas yang Ustaz bimbing berpuluh-puluh tahun untuk disebarkan kepada grup masing-masing. 2 video itu, satu dari Malaysia, satu dari Indonesia, tentang usaha yang ingin menjauhkan kita dari Al-Quran dan Sunnah. Sebenarnya berpunca dari usaha keras golongan Syiah. Lebih-lebih lagi setelah mereka tidak berjaya untuk diiktiraf oleh kerajaan Malaysia. Syiah diharamkan di Malaysia. Akhirnya mereka gunakan istilah Wahabi itu sesat, Wahabi itu sesat, Wahabi itu sesat, Salafi jihadi itu sesat. Tahu tak Anda? Itu sebenarnya taktik daripada Syiah. Bukan hanya orang kafir tak suka kita kembali pada Quran dan Sunnah. Bukan. Termasuk mereka yang dalam kategori umat ijabah. Mengaku Islam juga. Malah negara mereka panggil Republik Islam Iran. RII. Republik Islam Iran. Dalam bahasa Arabnya, Al-Jumhuriyatil Iraniyah Al-Islamiyah. Republik Islam Iran. Islam juga. Mereka sangat musuh dengan orang yang kembali kepada Quran dan Sunnah. Cuma yang kita sayangi dan kesali, setengah-setengah ustaz kita yang juga mempromosi di ayah Syiah tak perasan yang mereka sebenarnya akur dengan usaha Syiah. Ini kelompok-kelompok yang mengatakan tak perlu dalil Quran dan Sunnah, tak perlu, ikut saja. Dia mirip-mirip ajaran ini. Nah, timbul pertanyaan, siapakah golongan 72 lagi itu, Ustaz? Umat Muhammad juga, umat ijabah, tapi tidak layak masuk syurga. Mereka mengaku beragama Islam, tetapi mereka tidak mengikuti ajaran Islam yang sebenarnya sebagaimana kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara golongan ini ialah nomor 1, Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Qadianiyah atau Ahmadiyah, Islam liberal. Semua kita dah dedahkan penyelewengan mereka dalam buku Akidah 3. Kita dah sebut dah Syiah itu siapa, Khawarij itu siapa, Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Mu'tazilah. Menyusul nanti Islam liberal. Dan lain-lain. Na'udzubillahi min dzalik. Pada hari yang penuh berkat ini, hari Jumaat, kita berdoa kepada Allah, ya Allah, lindungilah kami daripada termasuk
bukan saja ke dalam golongan umat dakwah yang masih kafir, juga kami mohon kepadamu ya Allah, Engkau hindarkanlah kami dari setakat menjadi umat ijabah, tetapi tidak mengikuti ajaran sebenar yang dibawa oleh Nabi-Mu ya Allah. Oleh sebab itu masukkanlah kami ke dalam golongan ittiba'. Terakhir, Ustaz ingin bawa satu dalil. Kalau ingin mendapat hidayah, ingin mendapat berita gembira masuk syurga, dan ingin dikategori dan diklasifikasi sebagai ulul albab, orang yang ada otak, yang ada akal, yang waras. Renung ayat 17-18 dari surat Az-Zumar. Apa kata Allah? Fabashir ibadilladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Coba dengar baik-baik. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku. Fabashir, bushra. Bushra ini, sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang ada dua syarat. Pertama, alladzina yastami'una al-qaul. Mereka yang suka mendengar perkataan, mendengar tafsir Al-Quran, mendengar hadis-hadis Nabi, mendengar ceramah, tazkirah, nasihat agama seperti ini, dengar. Dan yang kedua, fayattabi'una ahsana. Lalu mereka ittiba'. Apa makna ittiba'? Yattabi'un, ittiba'. Lalu kamu ikut mana pendengaran yang kamu dengar itu, ceramah yang kamu dengar itu yang terbaik. Bukan semua yang kita dengar kita kena ikut. Syarat kedua untuk layak mendapat berita gembira masuk syurga, pertama, kena banyak mendengar. Jangan malas mendengar. Malas mendengar tak akan mungkin dapat mentaati Allah dengan sempurna. Oleh sebab itu dalam Quran senantiasa perkataan wa ata'na dan kami taati terletak setelah sami'na. Wa qalu sami'na wa ata'na. Umat Muhammad yang setia senantiasa berkata, kami dengar dan kami taati. Dengan dengar, maknanya kita tambah knowledge. Wa ata'na, kami buat apa yang kamu suruh, kami jauhi apa yang kamu larang. Yes. Jadi syarat pertama untuk mendapat berita gembira masuk syurga, kena banyak dengar. Tapi bukan semua yang didengar kita kena ikut. Syarat kedua, fayattabi'una ahsana. Lalu mereka ittiba'. Mereka ikut mana yang terbaik. Apa ukuran yang terbaik? Apakah berdasarkan serbannya besar? Apakah berdasarkan pakaiannya mesti jubah? Apakah berdasarkan panjangnya janggut? No. Yang menjadi ukuran pandangan atau pendapat yang terbaik bila dalilnya semakin kuat dari Quran dan Sunnah. Itu yang perlu kita ikuti. Ini yang dipanggil dengan umat ittiba'. Lagi-lagi Allah gunakan fayattabi'un, ittiba'. Mana yang lebih baik? Tidak ada amal yang lebih baik daripada amalan Nabi dan amalan para sahabat.
Mereka saja yang dijamin oleh Allah akan masuk syurga. Apa kata Allah bila ada dua itu pada diri seseorang? Ulaikal ladzina hadahumullah. Merekalah orang yang telah mendapat hidayah Allah. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Wa ulaika hum ulul albab. Dan merekalah orang yang punya akal yang waras. Oleh sebab itu, bila penyampaian demi penyampaian kita dengar, tetap saja ditakuk lama. Beragama ikut cara nenek moyang. Tak mau berganjak sampai mati. Orang tersebut bermasalah. Kita doa sekali lagi, mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah ke dalam golongan ittiba'. Kita minta dilindungi bukan saja sekedar menjadi umat dakwah masih kafir, sekedar menjadi umat ijabah pun, ya Allah lindungi kami. Lindungi kami daripada Syiah, lindungi kami dari Khawarij, lindungi kami daripada Mu'tazilah, Islam liberal, Jabariyah, Qadariyah. Semuanya itu sesat. Dan menurut Nabi, golongan itu tempatnya neraka. Nah, hadirin dan hadirat, di sini ada beberapa soalan yang Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Pertama sekali, tolong beri perhatian sebab Ustaz tidak akan jawab dengan panjang lebar, mengingat pertanyaan sangat banyak. Ustaz akan jawab seberapa yang termampu. Pak Ustaz, baru-baru ini ada saudara saya yang meninggal dunia. Lalu ayah saya minta supaya kami buat salat hadiah untuk orang yang meninggal dunia. Pertanyaan saya, salat hadiah termasuk amal adat ke dari kalangan orang Melayu dan tidak ada sama sekali asas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tolong Ustaz sentuh sedikit apa itu salat hadiah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Baru-baru ini Ustaz telah kirim ke dalam grup 3 senario amalan umat Islam di Nusantara. Sama ada setuju, tak setuju, terserah. Itu bukan tulisan Ustaz, tapi Ustaz sangat setuju. Pertama, amal syariat. Yang kedua, amal adat. Yang ketiga, amalan yang direka-reka baru. Amalan syariat inilah yang dipanggil dengan amal ittiba'. Ittiba' maknanya mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam suruh kita beribadat ikut baginda. Dalam bab salat, sallu kama raaitumuni usalli. Dalam bab haji, khuzu anni manasikakum. Adapun tahlilan setelah kematian hari ketiga, ketujuh, itu adat. Tak pernah dibuat oleh Nabi dan para sahabat. Itu bukan amal syariat. Itu adat Melayu. Termasuk salat hadiah ini. Hadirin dan hadirat.
Orang yang sudah meninggal dunia, lalu kita upah seseorang ke atau suruh seseorang ke supaya buat salat hadiah untuk dihadiahkan kepada si mati yang semasa hidupnya tidak banyak melakukan salat, banyak meninggalkan salat. Hadiahkan salat untuk dia. Tidak pernah ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ringkasnya Ustaz tidak sebut salat hadiah bukan datang dari Nabi. Tak pernah datang dari Nabi. Apabila salah seorang di antara kamu yang meninggal dunia, padahal dia banyak meninggalkan salat, lakukanlah olehmu salat-salat hadiah untuk dikirim kepadanya. Tak pernah ada dari Nabi. Itu hanya adat saja. Lebih-lebih lagi yang ketiga, bila selawat sekian 80 tahun, awak punya dosa akan diampuni oleh Allah. Bila kamu baca selawat ini dan selawat itu, niscaya bila kamu masuk kubur, Rasulullah akan menjemputmu. Semua ini tidak ada datang dari Nabi, hanya direka-reka oleh orang-orang tertentu. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ada satu soalan. Tolong Pak Ustaz beri pencerahan. Soalannya mengenai pengambilan anak angkat. Sebab antara kita ada yang kurang kepahaman dalam hal ini. Benarkah anak angkat tidak boleh dibinkan atau dibintikan kepada bapa angkat? Begitu juga semasa akad nikah. Bagaimana kalau sudah terlanjur akad nikah guna bin atau binti bapa angkat? Adakah sah? Sekiranya tidak sah, apa yang perlu dibuat? Apakah perlu diulang semula akad nikah itu walau sudah mempunyai anak? Mohon pencerahan Pak Uday. Okey. Kita faham pertanyaannya. Jawabannya. Kita dilarang binkan anak angkat kita kepada bapa yang mengangkat. Dalilnya cukup banyak dalam Al-Quran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah punya anak angkat yang namanya Zaid bin Harithah. Lalu ketika beliau angkat, orang semua panggil Zaid bin Muhammad. Padahal Nabi Muhammad itu bapa angkat Zaid. Bapa sebenarnya Harithah. Lalu Allah Subhanahu wa taala tegur dalam Al-Quran, jangan kamu panggil anak angkatmu berbinkan dengan bin kamu, wahai Muhammad. Sebab panggilan tersebut tidak akan dapat mengubah hakikat yang sebenarnya. Yang dia itu anak Harithah, Zaid bin Harithah. Dipanggil Zaid bin Muhammad. Dia tidak akan menjadi anak kandungmu, hai Muhammad. Itu maksudnya. Sejak dapat teguran itu, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suruh para sahabat panggil Zaid bin Harithah. Kekal kepada nama bapa asalnya, bapa kandungnya. Hadirin dan hadirat, ceritanya panjang. Zaid sebagai anak angkat Nabi Muhammad setelah dewasa, Harithah itu adalah seorang hamba, budak. Maknanya Zaid itu pun budak, hamba sahaya.
hamba abdi. Hanya saja karena dia anak angkat Nabi, dan Nabi pula meminang seorang wanita yang bernama Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash ini orangnya cantik, orang bangsawan lagi. Tapi karena yang datang meminang ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya keluarga Zainab binti Jahash terima. Lihat tu jalan ceritanya. Rupanya dengan takdir Allah, perkawinan Zaid bin Harithah dengan Zainab tidak lama terjadi perceraian. Terjadi perceraian. Setelah habis iddah Zainab binti Jahash diceraikan oleh Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi. Setelah habis iddah, datang arahan daripada Allah. Ya Muhammad, kawini Zainab binti Jahash. Akhirnya atas arahan Allah, Nabi kawin dengan Zainab binti Jahash. Coba lihat kedudukannya. Kalau Zaid itu betul-betul kedudukannya macam anak Nabi Muhammad, bagi Zainab, betul tak Nabi Muhammad itu adalah bapa mertua? Bapa mertua mana boleh kawin dengan menantu? Tetapi karena Zaid itu bukan anak kandung Nabi, hanya anak angkat, dia macam orang lain dan boleh dikawini. Okey, panjang ceritanya, tapi cukuplah bahwa anak angkat tidak boleh dibinkan kepada bapa angkat. Nah, adapun tentang akad nikah, bila wanita tersebut atau laki-laki tersebut dibinkan kepada bapa angkat, lalu terjadilah perkahwinan. Aku nikahkan engkau, wahai Ahmad bin Idrus, dengan Aziza binti Abdul Qadir. Jangankan laki-laki berbinkan bapa angkat, ditambah pula pengantin perempuannya berbintikan bapa angkat, disebut dalam akad, akadnya tetap sah. Akadnya tetap sah. Sebab rukun nikah ada laki-laki, ada perempuan. Laki-laki itu dikenal orangnya. Orang tahu semua laki-laki itu. Pasangannya perempuan itu juga orang semua kenal. Kemudian ada wali, ada saksi, ada ijab kabul. Adapun sama ada lelaki atau wanita berbin atau berbintikan bapa angkat, tapi yang jelas wanita itu bukan wanita lain, akad nikahnya sah. Sebab laki-laki dan wanita pasangan itu sudah dikenal, itu orangnya bukan orang lain. Cuma kalaupun berdosa, dosa karena berbin dan berbinti bapa angkat, itu saja. Tapi tidaklah sampai menjejaskan akad nikah. Okey. Itu jawaban Ustaz.
Pak Ustaz, ada video yang mengatakan hukum mentalkinkan si mati. Orang yang sudah mati ditalkinkan di atas kuburannya. Mayat, sebentar lagi kamu akan didatangi oleh Munkar wa Nakir. Bila dia tanya, man rabbuka, jawablah Allah Tuhanku. Bila ditanya siapa nabimu, jawablah Muhammad bin Abdullah. Jika ditanya apa agamamu, jawablah agamaku Islam. Jika ditanya apakah panduanmu, jawablah Al-Quran panduanku. Itu talqin. Setahu Ustaz, talqin ada dua. Talqin ada dua jenis. Pertama, talqin menjelang kematian. Yang kedua, talqin setelah pengkebumian. Talqin sebelum kematian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laqinu mautakum la ilaha illallah." Talqinkan orang yang akan mati dengan kalimat la ilaha illallah. Ini dikuatkan oleh hadis lain. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang matinya la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Laqinu maknanya talqinlah. Talqin maknanya ajar. Ajar orang yang akan mati kalimat la ilaha illallah. Sebagaimana Nabi ajar kepada Abu Talib, "Uncle, ucaplah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabi sebut dua kalimat syahadat. Karena Abu Talib ketika itu kafir. Tapi untuk umat Islam, kata Nabi, cukup. Ajar mereka la ilaha illallah. Supaya mereka ucap. Siapa ucap la ilaha illallah sebelum dia mati, dia masuk syurga. Jadi talqin maknanya mengajar. Adapun talqin di atas kuburan setelah jenazah dikebumikan, diratakan, lalu baca talqin. Ustaz tidak beritahu, hadis tersebut dipertikaikan oleh para ulama. Ada yang mengatakan hadisnya sahih, dan ada pula yang mengatakan dhaif. Namun demikian Ustaz ingin beritahu, sebagaimana pandangan Imam Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim, kedudukan talqin setelah dikebumikan ada tiga pandangan. Ada yang mengatakan istihbab, disunatkan. Ada yang mengatakan al-karahah, dibenci. Dan ada pula yang berpendapat mubah, dibolehkan. Keempat-empat imam mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, mengatakan boleh. Oleh sebab itu, dalam pandangan Ustaz, dalam hal ini kita tak usah besar-besarkan. Siapa yang ingin buat talqin, silakan. Tapi bagi ada orang yang tidak mau buat talqin, jangan dicemooh, jangan dicaci. Mereka juga ada hujah. Bila masing-masing ada hujah, sama halnya dengan kunut subuh. Ada mengatakan hadisnya sahih, ada yang mengatakan hadisnya dhaif. Yang mengatakan dhaif, mereka tak buat. Apalagi hukumnya hanya sunnah. Apalagi yang mengatakan sepatutnya tidak perlu talqin di atas kuburan. Untuk apa diajar orang yang sudah mati?
Walaupun dia mendengar, cuma dia saja yang tidak boleh jawab. Tetapi yang jawab itu kan amal, bukan lidah, bukan mulut. Lihat surat Yasin. Kalau tidak salah ayat 58, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut mereka yang akan menjawab pertanyaan. Kami adalah tangan mereka yang akan jadi saksi kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan di dunia dulu. Jadi golongan yang tidak buat talqin, apa gunanya mengajar orang yang sudah mati? Wallahu a'lam. Namun demikian kita perlu, macam yang Ustaz katakan semalam, perlu berhikmah dalam berdakwah. Jangan perkara-perkara kecil seperti itu kita besar-besarkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Pak Ustaz. Oh, ada satu lagi. Bolehkah diamalkan surah Ghafir ayat 44? Dibaca berulang-ulang kali untuk mengatasi masalah yang berat. Dan bolehkah Asmaul Husna dijadikan zikir, dibaca banyak kali sebelum memohon hajat? Adakah ia menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Okey. Ustaz jawab dulu tentang Al-Asmaul Husna. Al-Asmaul Husna sangat digalakkan untuk dibaca sebelum kita memohon hajat. Bukti yang sangat nyata dalam surat Al-Fatihah. Begitu kata ulama tafsir. Sila baca nanti kalau dah selesai tafsir surat Al-Fatihah. Doa dalam surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Betul tak itu hajat kita? Tapi 5, 6, 7 nama Allah kita dah sebut terlebih dahulu sebelum kita memohon. Bismillahirrahmanirrahim dah 2 dah. Alhamdulillahirabbil alamin, hamd rabb dah 4 dah. Ar-Rahmanir Rahim 2 lagi dah 6 dah. Maliki Yaumiddin, Malik nama Allah lagi. Baru kemudian ihdinas siratal mustaqim. Setelah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Maknanya 7 nama Allah kita dah sebut. Baru kita mohon. Ini namanya bertawasul dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Yang itu confirm. Adapun tentang ayat 44 dari surat Ghafir atau nama lain surat Ghafir, surat Mu'min, surat yang ke-40 yang berbunyi wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirum bil ibad. Aku serahkan urusanku kepada Tuhanku. Aku serahkan urusanku kepada Allah. Dan Allah Maha melihat terhadap hamba-hambanya. Dalam hati kita pula, sebutkan apa yang kita hajatkan. Kita serahkan pada Allah. Tidak ada salahnya. Tidak ada salahnya. Sebab ini tertera dalam Al-Quranul Karim. Ini tertera dalam Al-Quranul Karim. Tidak ada salahnya. Cuma nasihat Ustaz, jangan katakan itu Nabi yang suruh. Nah, semua ayat Quran adalah baik belaka. Dan itu pula dipanggil dengan tawasul dengan amal saleh. Itu sebabnya sebelum kita doa, kita baca Al-Fatihah. Sebelum kita doa, kita baca Yasin, surah Al-Kahfi. Diakhiri dengan doa.
Maknanya amal yang sebelum kita doa itu baca Quran, betul tak itu amal saleh? Yes. Nah, ia sama dengan pertanyaan yang terakhir. Apa dia, Pak Ustaz? Ustaz ada sebut di dalam salah satu video pendek bahwa nyanyian dari penyanyi Indonesia, Aghithni ya Rasulullah. Selamatkan aku ya Allah. Maaf, selamatkan aku ya Rasulullah daripada ditimpa malapetaka. Ustaz kata ada unsur syirik di dalam nyanyian itu. Sebab setelah baginda wafat, kita tak boleh minta kepada baginda. Ustaz dah buat semalam video yang agak panjang sedikit menjelaskan perkara tersebut ketika ditanya. Sebab akhir-akhir ini ada pula yang counter dengan membuat video klip tak setuju. Istighasah memohon dilindungi dari malapetaka kepada Rasulullah setelah wafat kononnya boleh. Ustaz telah buat satu video lebih kurang 25 minit sebagai jawapan, terserah menilainya. Lalu pertanyaannya berkaitan dengan video di atas, yaitu syirik, istighasah kepada Nabi. Dalam tahiyat awal dan akhir, kita wajib baca selawat selepas baca syahadat. Mohon pencerahan Pak Ustaz, karena perkara ini menjadi isu panas. Hadirin dan hadirat, dia jadi panas karena tak faham aja. Istighasah memohon kepada Nabi agar dihindarkan dari malapetaka, itu istighasah. Ketika baginda masih hidup boleh minta tolong doakan, minta tolong angkat barang yang kita sendiri tidak mampu melakukannya, boleh. Ustaz jelaskan dalam video 25 minit yang akan disebarkan insya-Allah, kalau tidak hari ini, esok. Selawat lain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, berilah kesejahteraan dan keselamatan untuk Nabi Muhammad. Bukan minta pada Nabi Muhammad, itu selawat. Istighasah minta pada Nabi supaya dilindungi dari malapetaka. Bukankah itu dua yang tak sama? Begitu juga pertanyaan semalam, kalau tak salah Ustaz dah jawab. Bolehkah sebelum kita berdoa, kita memuji Allah dan bersalawat? Jawabnya, bukan hanya boleh, sangat digalakkan, sebab kata Nabi, mana-mana doa yang tidak diawali dengan tahmid dan selawat, tak akan dikabulkan oleh Allah. Nah, kalau begitu, dia termasuk dalam bab apa ya Ustaz? Berdoa pada Nabi ke selawat itu? No. Tahmid memuji Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Selawat, wassalatu wassalam ala Rasulillah. Berilah selawat, kesejahteraan dan keselamatan untuk Nabi Muhammad. Itu doa kita kepada Allah agar Allah selamatkan dan beri kesejahteraan kepada baginda. Bukan minta pada baginda. Masalahnya kepahaman. Istighasah minta pada Nabi. Selawat minta pada Allah agar Allah selamatkan Nabi. Mudah-mudahan penjelasan singkat Ustaz ini dapat difahami. Lalu begitu Ustaz katakan istighasah itu syirik kepada Nabi setelah baginda wafat. Lalu macam mana dengan tahiyat? Kita bersalawat pada Nabi. Wajib hukumnya dalam salat, dalam tahiyat akhir. Selawat itu doa kepada Allah agar Allah selamatkan Nabi. Bukan minta pada Nabi. Ustaz kira cukuplah ini jawaban singkat dari Ustaz. Mudah-mudahan jemaah sekalian tidak tertipu. Orang yang tertipu
Hanya orang yang tidak faham. Nah, Ustaz sudah beri kepahaman. Mudah-mudahan kita selamat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka ibu bapa kami masing-masing rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah menginginkan kebaikan pada seseorang, lalu orang itu Allah dorong supaya memahami selok-belok agama. Oleh sebab itu, berilah kami kepahaman yang mendalam, ya Allah, tentang selok-belok agama. Sebab ekoran daripada tak faham, akhirnya kami mudah disesatkan oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab. Ya Allah, hindarkan kami daripada menjadi umat dakwah dan sekedar menjadi umat ijabah. Sebab kesemua mereka tempatnya adalah neraka sebagaimana yang disebut oleh Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, jadikanlah kami menjadi umat ittiba' yang senantiasa mengikuti Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama ada dalam bab akidah atau cara beribadat atau memiliki akhlak-akhlak mulia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.